Ẓriɣ belli atan yella concours iɣimi, ma tebɣa ad tparticipiḍ? Ha. Wallah ar yella. Concours iɣimi, d-mudder lekwaɣeḍ ad txedmeḍ kullec. Am wayen akka ad ikumansi casting. Anda? Anda? Ad tmuqleḍ din, ad tkecmeḍ le site-nni-nsen akka kan, ad k-d-inin anda. Participer. D'abord. Kečč aql-ik seg ma ad tekkreḍ d iɣimi, tparticipiḍ. Neẓra belli llan wiyaḍ ad participer. Oh, awi-d wigad-nni akk yettɣaman akka yid-k, awi-ten-id. D'accord. Mais ilaq iɣimi, mačči ilaq ad tnuḍ ṛṛuḥ iɣimi. D'accord. Kan ilaq iɣimi, ma d iɣimi, d iɣimi. Dinna ad xtiren la qualité iɣimi, tfehmeḍ, la façon amek tettɣamaḍ, est-ce que. Aw, llan kra, wallah, ar ma llan kra d leɛǧubat. Wallah, ad twaliḍ teqqim, ad tebɣu ad teqqim. Acu ur sɛin deg wul? Lulen-d i wannect-nni, neɣ amek? C'est un don. C'est un don, ouais. C'est un don, c'est un don. Am nekkini, je pense, Si, tawa, keččini, akken ttwaliɣ nekkini. D'après amek k-ttwaliɣ akka, cebbi Rebbi, taweḍ les premiers prix. Les premiers prix. Ad akka cwiya l'entraînement. Cwiya, cwiya, ma tewwiḍ première place, ad ǧǧeḍ akka tuɣal direct ad d-taweḍ. La ceinture noire deg iɣimi. Salam alaikum, axir fell-awen. Ken-ttṛaǧuɣ ad tabbunim, tabbunim ara facu. Abunit, abunit, la ken-ḥemmleɣ, abunit, abunit. Ttḥemmleɣ-ken akk akken ma tellam dagi. Vive kunwi.